Hai guys, kembali lagi ke channel aku. Ini nama jajannya gelembongan guys, berasal dari Banjarmasin. Bentuknya gini guys, berongga, gelembung gitu. Kalau di kota kalian apa namanya guys? Komen-komen ya di bawah. Nah guys, dalamnya itu kayak gini, isinya kacang. Dia manis-manis gitu rasanya. Terus ada rasa ovennya gitu, tapi nggak pahit kok guys. Nah habis gini aku kasih denger ASMR ya guys. Dia renyah banget gitu. Jar orang Banjar gampang rapai. Nah orang Banjar jangan lupa lah komen-komen. Oke guys, see you on the next video. Jangan lupa like and subscribe.